بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، raporte par An-Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu, ser frer ser, li dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, إن الدعاء هو العبادة. إن الدعاء, sertennman dua, invokasion, se enn ibada. هي العبادة. Sa dua, enn ibadat sa. Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma fini dir sa parol la, li lir ayat Koran ki trouv dan soura Ghafir, وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. E zot Rob finn dir, demann mwa, mo pou reponn zot. Apre avoir ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, dua se ibada. Toutswit apre, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, li lir ayat Koran ki trouv dan soura Ghafir, kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, demann mwa, mo reponn zot. Ser frer ser, kan nou get dua, se enn de bann kalite ki fer ubudiyya dan enn personn. Vedir montre li enn abd, li enn serviter, li bizin so met. Se pou sa ki li demande, li kone ki li an mank, li pena sa kiksoz la. E li kone ki li ena enn propriyeter, enn met ki fer li gagn sa ki li pe rode. Malerezman, ser frer ser, mwa, mo'nn pran li kan mo dan difikilte ki mo fer dua. Fodre mo dan difikilte. Vedir si an bonn sante, si travay pe marse, zanfan tou korek, mo pa pou lev lame, mo fer dua. Me la fodre travay koumans diminie inpe, la fodre koumans lasante, koumans, on dirait, koumans gagn bann tras isi la, lerla koumans, oh Allah, protez mwa. Li bon, me selman dua, ser frer ser, li pa atas ar problem. Dua atas avek ibadat. Parey kouma mo fer namaz, mo gard roza, parey koumsa mem, dua li vinn dan mo lavi. Me selman li dan natir insan, kan li dan problem, ser frer ser, li dir ou, ki dua mo kapav lir? Ki dua mo kapav lir? Parski touzour, alhamdulillah, li ankor kone ki ena enn Rob kapav tir li dan sa sitiasion la. Me selman, ser frer ser, pena pli zoli dua ki sa ki Allah inn ansegn nou limem. Pena pli zoli dua ki sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Mazinn sa bien. Wi, mo kapav fer formil enn dua, entel kapav fer ekrir enn zoli dua, e ou get sa, mashallah, bien dir, inn met tou ladan. Me selman kan sa Rob la, dan so liv ki li'nn fer desann, me selman kan sa Rob la finn anvway enn mesaze pou pou li transmet nou lemesaz, bann invokasion ki li'nn site. Azordi, mwa, mo pran 40 Rabbana kom enn liv. Ou kone, toulezour mo lir mo 40 Rabbana, mwa, mo pa rate, mwa. Ok, 40 Rabbana, se kwa? Sa ti liv dwa la, sa ti liv dwa la. Eski mo pe rann mwa kont ki 40 Rabbana, se ayat Koran? Se ayat Koran. Lefe ki li vinn enn invokasion, dwa koumans par Rabbana, donk enn frer finn konpil tou dan enn sel, nou, nou pran li kom enn liv dwa individiel. Non, se bann ayat Koran. Donk, kan mo pe lir li, mo bizin pe kone ki, ofet, se bann dwa. Se bann meyer dwa ki enn dimoun kapav. Selwi ki pou aksepte dwa la, li formil dwa la. Li dir mwa, demann mwa atraver sa, mo reponn twa. Ki pli zoli ki sa? Ou al lor enn interview, lavey telefonn ou, dir ou, get sa, mo pou poz twa sa, to reponn sa, hein? Apre ou al lor interview, ki reste aster? Res zis mo prezans. Rab la inn fini formil dwa la. Li'nn donn nou. Mwa ki mo al rode, ser frer, pena enn dwa pou mo lir dan mo sitiasion ki pli zoli dwa, ser frer, ser, ki nou retourn. Se pou sa nou pou trouv ki mem bann profet, mem bann profet, ser frer, ser, kan nou get bann ayat Koran kan vini, dan zot sitiasion, zot koumans par sa, Rabbi, oubien Rabbana. Parski lemo Rabb, se lemo ki Allah subhanahu wa ta'ala pli kontan kan nou adres li, kan nou adres li. Ser frer, ser, dwa ki avek nou azordi, inshallah, se enn de bann dwa ki, san okenn dout, li koumans par Rabbana parey, vedir nou pe adres avek Rabb la. Li vinn dan enn de bann plas ki Allah subhanahu wa ta'ala dekrir nou so bann bon serviter ki ena lor later. Sa ki nou apel bann Ibadur Rahman. Se bann dwa, ser frer, ser, ki retourn lor mwa, retourn lor ou, retourn lor sa mousalman la, dan so lakaz, dan so lanvironnman, dan so fami konpletman. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, konsernan Ibadur Rahman, apartir ayat 74, walladhina yaquluna, bann ki dir, Rabbana hab lana min azwajina. O Allah, depi nou bann epouz, vedir ki li swa misie oubien madam, donn nou, hab lana min azwajina wa dhurriyatina, e depi nou desandan, qurrata a'yun, enn plezir depi nou lizie, waj'alna lil muttaqina imama, e fer nou vinn pou bann ki ena taqwa enn imam. Ser frer, ser, kan mo get sa dwa la, mo trouv li enn ayat dan bann ayat de soura 25, soura Furqan. Mo trouv li enn de bann karakteristik ki Allah subhanahu wa ta'ala pe donn sa ki nou apel bann serviter Ar-Rahman, bann Ibadur Rahman. Me selman sa dwa la, ser frer, ser, se enn de bann dwa ki azordi mo pe bizin li 24/7 dan mo lavi. Se kwa? Se kan Allah subhanahu wa ta'ala montre nou kouma bizin dir li, Rabbana, o nou Rabb, parey kouma tou bann lezot ki nou fek dir kelke minit de sela, vedir meyer mwayin pou to koumans introdwir twa avek Allah kom enn invokasion, koumans par lemo Rabbana. Rekonet sa Rabb la, limem Rabb la, limem ki kontrol tou, limem ki pou kapav fer kiksoz pou twa. Rabbana hab lana. Al-hiba. Si nou tradwir li literal, vedir done. Me done, ser frer, ser, dan langaz arab, li vedir a'ta. Oubien atina. Nou pa dir Rabbana atina fid dunya, o Allah, donn nou dan dunya. Be kifer, o Allah, to'nn dir hiba, Rabbana hab lana? Parski lemo hiba vedir kado. Se enn kado sa. Se pou sa ki kan nou trouv konsernan zanfan, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Yahabu liman yasha'u inatha, wa yahabu liman yasha'u adh-dhukur." Li donn an kado sa ki li oule tifi, li donn an kado sa ki li oule garson. Se enn kado depi Allah. Ki kado nou pe demann Allah? Rabbana hab lana min azwajina. Al-azwaj, se le pluriel de zawj. Zawj, ser frer, ser, li kapav enn misie, li kapav enn madam. Parski kikenn kapav dir, non, be zawja pa madam. Wi, zawja madam, sa kan koz li kote gramer. Me kan li vinn dan langaz Koran, zawj vedir osi misie e osi madam. Allah subhanahu wa ta'ala dir avek Adam alayhis salam, "Ya Adam, uskun anta wa zawjukal jannah." Li pa dir li wa zawjatuka. Kifer? Parski lemo zawj dan Koran, li servi ki li swa pou misie, ki li swa pou madam, lede rant ansam. Rabbana hab lana min azwajina. Vedir dwa la, li pa zis pou enn misie, mem enn madam demann sa. Ki to pe demande? Wa azwajina wa dhurriyatina. Wallah, mo pe demann twa aster zis sa ki devan mwa la. Wa dhurriya, mo desandan. Mo desandan. Kifer finn amenn maryaz, zawj, apre finn amenn desandan, parski fodre enn kikenn marye pou li ena desandan. Donk, li pou alankont de prinsip lavi si enn kikenn ena desandan, apre li koz maryaz. Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn li dan formil ki bizin. Ser frer, ser, nou pou trouv lemo zurriya, Zakariya, mama de Maryam alayhis salam. Kan so nies inn rapel li, Allah ki donn mwa rizk. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, dan ayat 38, soura 3, Al Imran, "Hunalika da'a Zakariya rabbah." La, Zakariya koumans fer dua. Ki li dir? "Qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibah." Li dir, "O mo Rab, donn mwa an kado depi twa," ki mo pe rode? Dhurriya, mo pe rod enn desandan. Tayyiba, bann bon. Donn mwa bann bon desandan. Sa se dua de Zakariya. Vedir li enn demann de tou bann profet. Zot pa rod zis desandan, me selman zot rod bann bon desandan. Ki to pe rode dan desandan la? Qurrati a'yun. Lemo qurra, dan langaz arab, ser frer, ser, li vedir enn kiksoz ki ena freser, li fre. Lemo qurra, dan langaz arab, li vedir osi enn plezir, enn satisfaksion. Kan ou pran sa de signifikasion la, ou met li ansam, pou ou lizie gagn fre e li gagn plezir, fodre ou plore. E pa ninport ki larm, fodre ou plor de zwa. Lerla larm la apel sa qurrati a'yun. Get Allah subhanahu wa ta'ala kouma fini met tou, ser frer. Lemo qurra dan langaz arab, an premie, si ou pran li san teta marmouta, vedir res an plas. Wa qarna fi buyutikunna, e res dan zot lakaz. Me selman kouma met enn teta marmouta avek li, vedir enn kiksoz ki pou reste, me avek enn freser. Answit, avek enn plezir. Pou mo lizie, sa plezir la reste e li gagn enn freser, ser frer, ser, fodre sa larm la pe koule. Ki larm selman? Enn larm de zwa. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, demande. Qurrati a'yun, pa premie plas ki Allah pe mansionn sa dan Koran. Wi, li inn amenn sa pou nou, nou demande aster. Vedir, an dot mo, si vreman mo oule trankilite dan lavi, se enn dua ki bizin res lor mo labous. Me selman, ki vedir qurrati a'yun? O Allah, dan tou sa kiksoz ki ena la, kifer to'nn dir mwa, rod sa, kan mo get mo misie, kan mo get mo madam, kan mo get mo zanfan, kan mo get mo tizanfan? Ser frer, ser, parmi bann plas ki mansionn qurrati a'yun, trwa sitiasion dan Koran, trwa. Enn ladan, se dan soura Ahzab. Soura Ahzab, kouma li koni, se enn de bann soura ki relat pli boukou lor lavi maryaz di Profet sallallahu alayhi wa sallam. E enn ladan, Allah subhanahu wa ta'ala dan ayat 51, li dir, "Dhalika adna an taqarra a'yunuhunna wa la yahzanna." E sa li pli bon pou zot, ki sa pou fer zot gagn satisfaksion avek zot lizie, e zot pa pou sagrin. Sa bout ayat la, sa. Pou mo resi konpran sa, mo bizin retourn enn tigit avan. Avan, Allah subhanahu wa ta'ala pe adres avek le Profet sallallahu alayhi wa sallam, "O Muhammad, finn fer halal pou twa plizier epouz." Wi, ya Rasulallah, kan to'nn mor, to ti kit set epouz lor later. Me selman ti ariv enn moman kot li ti ena nef. Be, ariv enn moman, ser frer, ser, li bizin swazir. Kot sa li pou reste azordi. Kot sa la ki li pou fer vwayaz, li pou amenn avek li. Li pou bizin swazire. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "O Muhammad, twa to swazire. Kan to swazire, sa ki pou vinn kot twa la, ki pou ariv li? Li pou gagn enn plezir dan so lizie, li pa pou tris." Plezir dan lizie la, se ki fer alor? Kan li pe get kisannla, ser frer? Kan li pe get meyer kreatir ki finn mars lor sa later la. Kan li pe get meyer kreatir ki sa soley la inn kouver, an la personn de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa bann madam la, mem apre enn semenn, le Profet pe vinn res kot zot. Zis zot gete koumsa la, sa larm la koule. Kat enn misie ki pe vinn isi la. Mem apre enn semenn, azordi to la, zour res kot mwa, ok, ya Rasulallah, li zot get sa avek enn plezir. Deziem evennman ki mansionn qurrati a'yun, pou ki mo al konpran kan sa rob la finn amenn enn dua vreman direk. Ser frer, ser, se kan Mousa alayhis salam pe ale dan sa larivier la. Madam Faraon trouv Mousa alayhi salam pe pase. Li pa kone kisannla li. Li trouv enn zanfan, enn zanfan. Kone ki apel enn ti bout baba? Li trouv enn ti bout baba dan enn panie. Kouma li trap sa baba la, li net vire, li get so misie, li dir li kouma, وقالت امرأة فرعون. Sa seki Allah dir nou, قرة عين لي ولك. Kouma li'nn get sa, so larm inn koumans koule. Li dir li kouma, enn plezir pou mo lizie sa. Li'nn fini atire ek sa zanfan la. Ser frer, sa zanfan la pankor gagn 5 zour la. Li net anvlope, met dan panie, fer ale la. Li trap sa zanfan la, premie reaksion ki ena antan ki enn madam kan li trouv enn zanfan. Enn misie trouv enn zanfan, kapav. Li kokas, wi. Sa misie sa. Me enn madam, kan vreman zanfan la kokas, li pou koumans, li pou koze la. Zordi seki mo'nn trouve. Ser frer, ser, Faraon so madam, letan li pran Mousa alayhi salam, reflex dan li, li'nn dir Faraon, قرة عين لي ولك. Sa pou amenn enn plezir dan mo lizie. ولك, e pou twa osi. Faraon get Mousa avek enn lizie de plezir, ser frer. Kouma nou kone? Letan li dir so misie koumsa, li enn plezir pou mo lizie e pou twa, li pa aret la mem. Ki li dir li? لا تقتلوه, to pa touy li alor. Pou Faraon, inn aksepte pa touy Mousa. Li'nn aksepte sa ki so madam inn dir li, wi, non. Sinon, li ti pou touy li, ser frer. Fodre li'nn aksepte kan li'nn get Mousa ti bout baba, sa inn amenn enn satisfaksion dan li. O Faraon, twa, twa, wi, ser frer. Sinon, li touy Mousa la. Sa se deziem evennman. Premie evennman. Kan nou pe dir premie, pa lor ran, me selman lor sitiasion, ser frer, ser, ou kone ki ete sa? Ou zanfan kot selwi ki pe rod zanfan pou touye. Ou zanfan sa, ou zanfan sa. Mama Mousa, letan pe get sa, li pe kone ki konversasion pe deroule laba li. Li zis gagn nouvel, ma, Mousa inn rant dan sato Faraon. Ki pe atann sa mama la? Sa mama la, sa ler la, وأصبح فؤاد أم موسى فارغا, sa leker la tranble. Ser frer, ser, imazinn ou antan ki enn mama, ou perdi ou zanfan lari Desforges. Ou perdi ou zanfan lari Desforges. Kot ou pou rode, dan kote drwat, dan kote gos? Dan lakel magazin ou pou rode? Ou pou rode kot Desforges Book Center, ou pou al rod minisipalite? Konbien rode ou pou rode la? Imazinn ou halat sa mama la. Apre 1 er-d-tan rode, bann la inn dir li, vinn anba kot robo. Ela, ou zanfan sa. Esey vizionn reaksion sa mama la enn kout. Ena li kriy ar sa zanfan la, la. Esey imazinn reaksion sa zanfan la. Sa aster la, sa. Zanfan la inn perdi, li konn koz kreol tou la. Isi, sa zanfan la inn al dan lakaz Faraon. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir? Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan mem soura, soura 28, soura Qasas, trwa ayat apre. فرددناه إلى أم، sorry, kat ayat apre. فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن. O Mousa, nou'nn retourn twa ek to mama. Afin ki sa mama la, kan get twa, so larm koule avek kontantman. E li pa gagn latristes. Ser frer, ser, sa se trwa evennman ki Allah subhanahu wa ta'ala servi sa mo la, قرة أعين. Se sa ki sa Rab la pe dir nou demann pou nou lakaz. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. Kouma li vini, ser frer, ser? Se sa papa la, letan li pe pran so zanfan, li pe sorti, kot to pe ale? Mo pe al masjid. Ki to pe lev to zanfan la, 7 an, 8 an, to pe amenn masjid, ki kalite trankilite vreman demin kan li ferm lizie sa zanfan la? Letan sa papa la rant lakaz, so mama dir li koumsa, mama la dir li, ekout zordi ki li'nn aprann, get zordi ki mo'nn montre li. Ser frer, ser, sa zanfan 3 an la, li lir soura Fatiha devan ou. Li pankor al lekol sa. Sa satisfaksion ki ou gagne alinteryer la. Letan ou zanfan telefonn ou, dir ou, ma, pa, mo pe telefonn twa parski tipti inn sot premie dan madrasa. Sa ki apel قرة أعين. Ser frer, ser, قرة أعين, se pa kan mo zanfan inn gagn meyer bite avek so sot. Konpran aster? قرة أعين, se pa kan mo zanfan inn sot premie dan sipa kwa, me selman letan ou gete inn bizin dezobeir Allah pou li gagn sa. Sannla pa li. قرة أعين, se dan lobeisans Allah, kan mo pe gagn sa satisfaksion la, kan mo gete kouma, alhamdulillah, mo gagn trankilite demin, mem si mo ena pou ferm lizie. Me malerezman, ser frer, ser, nou pe viv dan enn sitiasion, nou pe viv dan enn realite. Konbien parmi nou per pou ferm lizie, parski frer, frer pe manze dan lakaz la? Kot nou قرة أعين ete? Malerezman, ser frer, ser, konbien parmi nou, nou pe per pou ferm lizie la, parski frer, ser pe manze dan lakaz? Kot nou qurrati a'yun ete, ser frer? Konbien dwa nou pe rode, me selman get sa rob la ki'nn donn nou. Konbien koumsa, ser frer? Mo per la, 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 mo dir twa, mo pa kone mo garson, mo tifi, mo pe esey rod enn kikenn pou koz ar zot. Mo kone kan mo ferm lizie ki pou arive. Ser frer, ser, kan, alhamdulillah, nou ti koz lor ser, ena frer kapav dir koumsa, be, bann frer pena drwa zot? Zame inposib. Allah zame pou kit enn kikenn san so drwa. Me selman li ti sifi mwa antan ki enn garson dan enn lakaz, mo al kone sa mo frer. Allah subhanahu wa ta'ala servi sa konparezon la pou li dekrir sa oummat la tou. Kan Allah dir, "Innamal mu'minuna ikhwa." Kifer li bizin dir frer? Li pa kapav dir zot koumadir kamarad? Parski li dan fitra insan. Si sa mo frer, si fale mo disan koule, me to pa tous mo frer. Li dan fitra insan sa. Azordi mo'nn sort dan mo fitra, ser frer. Azordi mo'nn sort andeor mo fitra. Ou vini, ou koz mo frer ar mwa, mo donn ou koudme. Mo dir ou, gete sa mo frer, me selman mo dir ou fransman, inn gagn 5 an, mo pa koz ar li aster. Li fier. Letan ou tann ser la dir sa, wi, mwa to kone enn fwa, gete, mo bien dan mo lakaz, mwa, pa amenn mo frer. Mo frer, mo pa anvi get li. Subhanallah, to'nn bliye si to misie donn twa talak la. To'nn bliye si to misie mor, li nepli nanye pou twa, me selman to frer pou res to mahram ziska zour qiyama. Kouma to say pli boukou ar to misie, nou pa pe dir to al lager ar to misie, me selman to pe kit to prop frer dan lakaz. Azordi, ser frer, ser, kan ou get mo ser, li gagn pou dir ou, plito etranze ki prop fami. E to'nn tande bien ki to pe dir la? Li prefer so bofrer, swadizan ed li, opre de so frer. Se Allah ki'nn swazir sa frer la pou twa. Se pa par azar sa. Ki problem to finn gagne, sa enn lot kiksoz. Relasion familial, frer, ser, ser frer, ser, se pa enn koutim dan lasosiete sa, se enn ibadat. Se enn ibada. Mo pa koz ar mo frer, mo pa koz ar mo ser, ser frer, ser, li pa enn kiksoz normal sa. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Yukhribuna buyutahum bi aydihim." Zot pe fini zot prop lakaz avek zot lame. Zot pe fini zot lakaz avek zot prop lame. Avek nou lame nou pe fini nou lakaz, ser frer. Azordi nou pe get partou. Letan pa bon. Loraz, lapli. Ofet, to trouv loraz la dan lakaz kot twa? To trouve? Kouma to rant lakaz, kot kan to pe get to misie, to madam, to zanfan, to garson, to tifi, to ti bizin pe gagn sa kontantman la, sa plezir la. Azordi kouma mo rantre, ser frer, mo prefer kit mo sak la, mo net al begne, mo pran mo manze, mo mont dan mo lasam trankil. Sa inn ariv mo lakaz azordi, ser frer. Mo dir ou, mo sorti, mo al dan klib, mo al ar kamarad, mo gagn plis trankilite. E Allah dir nou koumsa, li'nn fer nou lakaz pou nou gagn trankilite, pa klib. Li'nn fer nou lakaz pou gagn trankilite, pa lasalinn. Get kot mo al rod mo trankilite, bizin ena enn problem. Lasalinn oubien dan to lakaz? Dan mo lakaz ki ena problem la, ser frer. Se pou sa, enn de bann pli gran pa ki nou pou bizin fer, afin ki demin kan mo mama, afin ki demin kan mo papa pe ariv lor zot lili lamor, zot ena enn kontantman. Wi, mo bann zanfan, mo pena pou rapel zot. Zot konn drwa zot frer, zot konn drwa zot ser. Enn ladan, ser frer, ser, azir bien ar li. Li mo prop frer, li mo prop ser sa, azir bien ar li. Etranze pa kapav pas avan li. Li fami avek mwa, par nou finn, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, zot finn sorti dan enn sel parti prive sa, koumsa mem li vini dan hadith. Be kouma to kapav res etranze avek li? Inposib. Allah subhanahu wa ta'ala limem li dir, mo finn tir rahma, Ar-Rahim, kot enn zanfan pran nesans, depi mo nom Ar-Rahman. Si sa nom la inn vinn depi Ar-Rahman, azordi mo pena pitie pou mo prop frer, mo prop ser? Ser frer, ser, parmi bann kiksoz ki nou demande anver nou prop frer, nou prop ser, se dua. Se dua. Letan mo get mwa azordi, mo fer dua pou mo zanfan, mo gagn drwa. Pou mo misie, pou mo madam, mo gagn drwa. Mo fer dua pou travay, ou gagn drwa. Me selman, oh Allah, mo frer, mo frer, mo prop frer la. Oh Allah, mo ser, mo ser, mo prop ser la. Ser frer, ser, nou resi fer sa? Kan mo'nn deza lev lame fer dua pou mo frer. E pourtan, E pourtan dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala montre nou lexanp de Mousa alayhi salam kan li dir, "قال رب اغفر لي ولأخي." O Allah, pardonn mwa e pardonn mo frer. Pardonn mwa, pardonn mo frer. Me koman se fait-il, mo'nn lir Koran, sa bout la mo pa trouve? Mo prop frer, mo prop ser, zot merit mo fer dwa pou zot. Ser frer, ser, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou dan soura 20, soura Taha, "قد أوتيت سؤلك يا موسى." O Mousa, sertennman sa ki to finn demande, nou finn donn twa. Ki li'nn demande? Li'nn demann Allah pou larg so lalang, fer li koze, pou bann la kapav konpran so parol, vedir Faraon. Answit li dir, "واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي." Fer mwa gagn kikenn ki pou akonpagn mwa, fer mo frer Haroun. Ser frer, ser, depi sa ayat la, bann sahaba, bann tabi'in dir, pli gran faver ki enn frer inn fer lor frer, enn lot frer, se Mousa inn fer lor Faraon. Ah, sorry. Aouzubillah. Se Mousa inn fer lor Haroun. Li'nn demann Allah dwa, so frer inn vinn profet. Li'nn demann Allah dwa, so frer inn vinn profet. An dot mo, pe montre nou a ki nivo nou bizin pous labar ot, kan mo fer dwa pou mo frer, pou mo ser. Ser frer, ser, si kan mo pou sorti, mo pou dir, wi, sa ki ou'nn dir la, ou ena rezon, me selman ou pa kone ki problem, ou pa kone ki li'nn koze pou mwa, ou pa kone, pa anvi konn nanye la. Pa anvi konn nanye, parski nou pa zour qiyama la. Zour qiyama, ou diskit ou ka. Me selman nou lor later pou 60 an. Lefe ki li mo frer, mo ser, mo'nn pre pou pardonn twa aster la mem. To mo frer twa, esey konpran. Mo pa anvi tann nanye sa ki to finn dir mwa. Me selman nou enn sel mama, enn sel papa, mo pardonn twa azordi. Kifer? Kifer? Ser frer, ser, li pe dibout, li pe get zot. So ti frer akote ar li. Li get zot. Zot a 10 divan li la, hein? Li dir li koumsa, be zot pa ti fer koumsa mem dan lepase, zot? Bann la get li, dir li, "أأنت يوسف؟" To Youssouf? Ou kone ki pe dir la? Apre 30 banani ki nou'nn fini rod touy li, zet li dan pwi, li devan nou la. Kot ou met figir? Kot ou met figir? Enn dimoun ki ou'nn rod touye, li pe azir bien ar ou. Li pa mem dir ou li kisannla. Letan bann la dir li sa, li get zot, li dir zot, "أنا يوسف وهذا أخي." Dir, "Wi, mwa Youssouf. Sa mo frer sa." Dan sa moman la, 10 dimoun devan li, ki zot bizin fer la? Ser frer, ser, dan sa moman la, bann la gete, dir li koumsa, "Allah inn prefer twa lor nou." Zot fini koule la, zot. Pena pwin pou zot dir la. Refiz zot manze e zot antor tou la. Me selman dan sa moman de febles la, Youssouf alayhi salam dir zot, "لا تثريب عليكم اليوم." E, pa vinn koz tousala la. "يغفر الله لكم." E, ki Allah pardonn zot. Aster zot pou al dir ki zot inn fer ar mwa. Non, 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 bliye sa, bliye sa. O Youssouf, sa to fer? Wi, ser frer. Li ena lotorite dan so lame la. Tou le 10 ferme la. Tou le 10 ferme. Me selman li servi lotorite. To mo frer twa. Li dir, pa koz sa aster la. Inn fini pase aster. "يغفر الله لكم." Allah pou pardonn zot, get bien ki mo dir zot. Allah pou pardonn zot. Sa enn frer, ser frer. Azordi, mo ena prop frer, mo ena prop ser. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "لقد كان لكم في يوسف وإخوته آية." Sertennman, dan Youssouf avek so bann frer, ena bann sign. Ser frer, ser, sa premie pa la, mo pou bizin fer li, kifer? Parski enn selwi ki gard bon relasion familial, se pa selwi ki res bien avek sa ki bien ar li, me sa ki pa bien ar mwa, ki mo fer sa premie pa la. Komie dimoun parmi nou ti pou kontan si enn kikenn kriye li frer oubien ser la, aster la? Me selman Allah pa'nn donn li, ser frer. Me selman Allah pa'nn donn li. Mwa, mo ena komie frer, komie ser. Ar komie mo pa koze ladan? Ar komie mo pa koze ladan? بارك الله لي ولكم في القرآن، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون، وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين، فاستغفروه، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده. Tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala tousel. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Lape e benediksion lor selwi ki pena okenn mesaze apre li. Amma ba'd, e answit, enn de bann relasion ki arive mo brile, ser frer. Kan nou pe dir relasion, se relasion familial, se kan Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja." Dan soura 16, soura Nahl. Allah finn fer depi zot mem, zot per, zot madam. "Wa ja'ala lakum min azwajikum banin." Depi zot bann epouz, inn fer bann zanfan, ki li swa garson oubien tifi, wa hafada, e inn fer bann tizanfan, wa razaqakum minat tayyibat, e finn donn zot bann bon rizk. Wa hafada. Al-Hafid, ser frer, ser, vedir tizanfan. Ayat la termine, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Afabil batili yu'minuna wa bi ni'matillahi hum yakfurun?" Eski par lignorans, sa ki batil, ki zot ena iman, e par faver Allah, zot rezete? Ser frer, ser, depi sa ayat la, Allah pe montre nou, tizanfan, se enn faver Allah sa. Tizanfan, se pa dan kour lavi ki linn vini sa. Be mo zanfan inn marye, be mo prezant mo sink tizanfan. Mo prezant mo sink faver Allah. Allah subhanahu wa ta'ala finn mansione. Ser frer, ser, se enn satisfaksion, enn glwar, enn happiness pou enn personn, kan demin linn vinn nana nani, kan demin linn vinn dada dadi, e parey koumsa mem pou twa, o tizanfan. Si to dada dadi ankor lamem, to nana nani ankor lamem, kone se enn faver Allah. Allah subhanahu wa ta'ala pa donn zot tou sa fason la. Se pou sa ki nou trouv bann profet, kan zot fer dua, zot pa fer dua zis pou zot, avek pou zot zanfan. Zot fer dua pou zot zenerasion ki vinn apre, zot desandan. "Rabbi ij'alni muqimas salata wa min dhurriyyati." O Allah, fer nou vinn regilie dan namaz e mem nou bann desandan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, meyer insan, li ti enn nana. Li ti enn nana. Li rant dan masjid, li pran Zainab, so tifi, dan so lame. Li fer namaz, zanfan la la, kan li al dan roukou, li poz li anba. Dan enn hadith, enn sahaba dir nou, nou pe fer namaz avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li fer enn long sijda. Selwi ki pe raport hadith la, li dir la, li dir, dan sijda, mo'nn leve, mo'nn gete. Li dir, mo'nn trouv Hasan, Hussein lor so ledo. Li dir, mo'nn rekontign sijda. Li fer namaz mem, hein. Selwi ki raport sa hadith la, li mem li dir sa. Li dir, dan namaz, mo'nn leve, mo'nn gete, mo'nn trouv Hasan, Hussein lor so ledo, mo'nn rebese. Li dir, kouma namaz fini, enn lot sahaba inn demande, "Ya Rasulallah, ki'nn arive, eski ou'nn gagn wahi pou ou'nn tarde koumsa dan sijda?" Leprofet dir li, "Non, pa'nn ariv tou sa ki to pe dir la." Li dir li, "Kouma mo tizanfan inn pran mo ledo koumadir montir, mo pa'nn rod deranz li." Ya Rasulallah, to imam, tou sa dimoun la dan masjid deryer twa, to les to tizanfan pran twa kom montir, li pa rod deranze. Se zis tape ki ariv tizanfan la, li desann, me li pa fer sa, ser frer. Pou montre nou enn tizanfan anver so nana, anver so dada, kouma li ete. Parmi bann drwa ki tou enn sakenn ena, se ki mwa, antan ki tizanfan, mo bizin fer dua pou li. Mo bizin fer dua pou mo nana, mo dada, mo nani, mo dadi. Se zot drwa, parski san zot, azordi mo pa ti pou lor later. San zot, azordi mo pa ti pou la. Malerezman, azordi, ser frer, ser, kan ou koz mo dada, dadi, lontan zot mor. To ankor mazinn zot? Etranze pe mazinn zot, twa to'nn bliye. Pa ti ena sa dada la, kouma to ti pou la azordi? Dan din, kan dir al-ab, al-aba, to dada rant ladan. Deziem, ser frer, ser, parmi bann drwa ki zot ena, se kwa? Se ki to pa prefer lezot opre de zot. Si sa mo tizanfan, wi, mo kone li move, mo pa dir ou non. Mo kone so, me selman sorry, li reste mo tizanfan sa. Li reste mo tizanfan. Wi, mo nana, dada, mo kone, zot pa tro so kouma, me selman sorry, mo nana, dada, pa koz zot. Ser frer, ser, nou loner ki anze, parski sa bann la se nou, se nou fami. Parski par zot, inshallah, si zot ena lobeisans Allah dan zot, kan zot daraja inn monte, mwa tizanfan mo monte. Ser frer, ser, si mo nana, dada, nani, dadi inn gagn Al-Firdaus, mwa mo'nn gagn premie daraja dan Jannah, lakoz zot lao. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Walladhina amanu wattaba'athum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim." Bann ki ena iman, e zot desandan inn swiv zot lor sa iman la, nou fer zot desandan mont ansam avek zot dan daraja ki zot ete. E parey koumsa mem, ser frer, ser, si demin, labsans mo zanfan, se mo tizanfan ki erit depwi mwa, pou montre nou sa relasion la kouma li bien pre. Si mo tizanfan erit depwi mwa antan ki enn nana nani, antan ki enn dada dadi, definitivman avek bann kondision, et sir ki sa tizanfan la, li pros avek mwa. Lekontrer, si, ser frer, ser, kone mo dada dadi kapav erit depwi mwa si demin mo mor. Mo dada, dadi kapav erit depwi mwa si demin mo mor. Si zot erit depwi mwa, relasion familial la, li bien pros, pa dan koutim, me devan Allah subhanahu wa ta'ala. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala, o Allah, li kapav paret sinp, me selman vreman akord nou li. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قوموا لصلاتكم.